Ka seiñ Jaintia National Council, JNC, ha ka 10 tarik uni u bnai da lehkmen ko yow momer dap 10 snem i lai luti wow chakri ya ka imlang sahlang ha chirup i sakhi lang ki pra wa yahkhmat seiñ bhalang na kiwi tawon ki seiñ, kiwa yahkhmat ka Synjuk ki Waheh Chnong Ri Jaintia, ki manbei manpa, ki khynroo khyllood, ki waheh wasian wa chah kut sñiawbha wa kiwi. Ha kani ka sngi lehkmen ka seiñ JNC da pynkup burom haroh ko ya ki khynnah wa leh bha ha ka exam SSLC yong uni u snem. Da pynkup burom ko ya ka bei u president warim ka seiñ uwa da khlad noh u Late Shanbok L Syad. Neite i pynkup burom wa kyrpang ya u lad pathai khubor wa nyngkong hei ktien Pnar u Wyrta. U President ka HYC uwa man leh u Chairman ka CoMSO u Roy Kupar Synrem, hawa e yei klam ong u, lyngba kani ka lyngkhuh dap snem i mynsiem yakhun leh u nang kyrooh i chaphrang, ym u kut du hei lehkmen. Wei kam ka bri u Ñiawtrep wa khian pait toh u man kiwa yatylli, khnang yow ye yakhun ya kiwi tawon ki bor wa thmu u thombor u pynduh jait ya ka jaitbru yong i. Da pynkynmoo u yei jia wa phær wa phær ha ki snem wa chadien, wei hei yatoh wa ka aiñ Citizenship Amendment Act, deiwa ong lymtoh wa yakhun pyrchah ki bru Khasi Pnar ha u snem 2019, ka jaitbru da wiar hi ko. Tangwa deiwa mih yakhun ka sorkar bei leh, da pyllait noh ko ya ka Meghalaya na ka CAA wa em ka Sixth Schedule. Da pynkynmoo haroh u iwa khorduh i eh wa mat ka jaitbru katni toh i por smat i drugs, wei yeini toh u chim kit khlieh da waroh lang yow pyntikna wa ini i jait dih wa pynsih ya ka jaitbru u duh jait i. Iwa suk duh u pyntlot ya kawon kawon ka jaitbru toh lada ki khon khynroo khyllood ngop ki hei dih drugs wa kiwi ki kamwa sih ha ka imlang, kamtæ i yoh psiah suk i drugs ha kani ka ri yong i ye u man i kam i buit poh kiwi tawon ki jaitbru yow pynjet ya ka ri ka jaitbru yong i, da ong u Roy Kupar Synrem. Neiliang u President ka JNC u Sambormi Lyngdoh hawa klam da ban jur u yei emkam i yatylli, deiwa ong ka kjut wa yoh ma katni toh i ya atnud bichni. Hei lai luti ka seiñ hanla i yakhun ka JNC neibynta u pynpsiah ya ktien Pnar ha ka state anthem da man iwa jop. Ym pu hun ko neibhah kamwa ya ka jylla Meghalaya da pynwandur da ki Khasi, Garo wa Pnar, wei kamwa ka ktien Garo ktien Khasi da psiah ko hapoh ka Meghalaya State Language Act, kwah iwa ka ktien Pnar leh u psiah ko, ong u Sambormi Lyngdoh. Ong u kam ki dkhot ka JNC ymtoh u chah yah bakla ha ki bru wa mut u tympiah jaitbru, tangwa ka seiñ hi dawa ko ya ka luti wa toh wow pynneh pynsah ya i ktien Pnar wa da kyrkhu da ki warim. Khana haroh u wa hei lai luti wa 10 snem ka seiñ da mat ko chibun i eh i khor i chah tynjuh ha ki bor ka aiñ hawa mih yakhun dawa yei hok ka ri ka jaitbru. Lyngba kani ka lehkmen dap 10 snem, khut kyntu kyrsu haroh u ya ki seiñ wa phær wa phær, ki paidbah ka ri ka jaitbru wow e ki i yakrehlang wa ka seiñ ha ki sngi ki snem wa chaphrang. Ha ka yalang wa pynlai da ka Ristina Nongtdu, ka Education Secretary warim ka JNC, da yoh leh yei param tbian hajrong i lai luti kani ka seiñ na u General Secretary u Wanshwa Suting, da pynchong chit dei rwai na u General Secretary hi wa i chat tynre na ki khon khynroo khyllood. Kawa khatduh kawa kwah u klam heini toh ka jingyatylli. Kamwa da sñiaw phi uwi na u nongyalam wa man leh kam u chairman yong ka CoMSO, nga leh aju i por i man ya kam u nongyalam yong ka CoMSO, man kam u vice chairman. U chairman da ong u i em kam ka jingyatylli. Neitæ daw i kam ka ri wa ka jaitbru kam ka seiñ nyngkong chwa em kam ya ka jingtylli. Nadooh na ki unit, ki circle, ki chnong, ki thaw, em kam ya ka jingyatylli. Ym hoi u yapiah yaprai. Ka kjut kawa yoh ma dooh katni toh ka kjut ya atnud ya bichni, ka kjut ya competition. Tang pra seiñ la katni, ym hoi khlem da klam, ha manda klam em ka jingktah. Ym ye u lait, neitæ daw nga samen samen jong nga, por por jong nga ka jingsakhiat toh kawa sih dur. Neibhah manda klam i ka ktah ka mong uwi, daw em wa mong na pyrdi kitu kini. Hynrei lada ym klam i ka leh daw man kamwa pdiang i lane kamwa kyrchan i ya kani ka jingchah yalam bakla ka yong i. Yow em na pyrdi ki seiñ bhalang ka yong i leh kiwa em hapoh ka ri Khasi Jaiñtia ka yong i, wym da kwah u khoh pyrtuit. Yow katni katæ ka jingchakri ka yong i, wym em de man ko neibynta ka daw ba, neibynta ka jingyatylli. Yow teiñ teiñ kam dei competition. Myntu pynmih khubor ka JSU, mynstep pynmih sa ka A, B, C, D. Ka jooh ka issue hap ya kani, hap ya kawang ktieh cha ki media, hap ya dai ya thied. Pra nongyalam, wym em de ka jingburom. Kani toh man ko katæ kawa pynjot, kawa pynpra. Kani lane man ko katæ ka symbe kawa kini ki bar jylla lane kitæ ki mynderi bet ki hapoh ka yong i, ka yong nga, ka yong phi. Wow pynpsiah ki hi i katæ ka mynsiem wow yoh competition pra seiñ bhalang. Ka mynsiem ko ya no ya bichni kynmo, da e lad ya kani ka mynsiem, u heh u sam ko, kani ka jaitbru ka yong i, daw piah ko, daw pra ko, daw ya umsnam i, heiwa u ya pynyubor para seiñ bhalang. Tæ nga hi kam u president yong ka JNC, ha jooh i por leh kam u dkhot yong ka ri wa ka jaitbru, kani man ktah ko ya ka mynsiem ka dohnud ya ka jingpor pyrkhat ka yong nga. Booh leh ka jingkyrpad, khamtam ya ki dkhot yong ka JNC. Ym hoi u man u mynsiem phi kam kitæ ki mynsiem angnud bichni, mynsiem ya compete wa kiwi ki seiñ bhalang, hynrei toh em i ka mynsiem ya maya, ka mynsiem ya krehlang. Lada pait i sa kawi ka jingklam yong u Jisu, chem iwa wat u Jisu la ong u mut, heini da ong ko, u Jisu la tip lypa ka jingkyrpad ka jong ki ba la ong, kano kano ka hima kaba ya pait bad kaba ya leh markynti paralok kan ym leh slem, bad kano kano ka shnong bad ka ïing ka sem kaba ya pait bad ka ya leh markynti kan sa pra. Wat ka ktien ka yong u Blai la ong ko, lada i ya piah ya pra, ya angnud ya bichni pra u i, kani ka ri ka jaitbru ka yong i daw i duh jait i, daw poi ka por u i ya mynsoo ya mynsnam i pra i. Teiñ teiñ wat kani ka jingchong chit election pynpiah pynpra ko ya ka jaitbru ka yong i neibhah i chah i lam bakla i. Ha thaw jied i ya ki nongmihkhmat ki yong i, pynman pynban ko wa u ya angnud ya bichni manda i phær party. Kani leh man ko ka i ka i kawa pynmong pyntakha ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Neitæ daw kamwa u ne ka sngi i da pynkyntang i ya kani ka program ka yong i da ka jingduwai. Heiwa u General Secretary u yong i leh da ong u booh ya u Blai hakhmat. Nga ngait skhem wa manda booh ya u Blai hakhmat waroh, kani ka mynsiem ya angnud, ka mynsiem ya bichni, ka jingyapait khmat uwi uwi, daw ye u pynduh ya ka. Manda ye u pynduh ya kani, heitæ i por ka ri wa ka jaitbru yong i daw im ko. Neibhah lada duh i ya katæ ka jingyatylli, lada duh i ya katæ ka jingyatiplem, kawi na ka mubyrsu yong ka jaitbru yong i da duh ko katæ toh ka tip bru ka tip Blai. Kamwa kattæ lada sdang ko u duh, duh em kattu katni ki bru kiwa thrang snam. Em leh kiwa da chah i lam bakla, kiwa da pynïap iwi ya i, wa da tuh da them da lute. Kani leh man ktah ko ya ka mubyrsu yong ka ri wa ka jaitbru yong i, katæ ka tip bru ka tip Blai. Da em leh ka jingkwah u pynkylla ya ka jait ka khong, kamwa ya ka jaitbru ka yong i. Da tip katæ ka jaitbru kawa e jait cha ka bei. Yoo ha kini ki sngi cha Facebook, cha ki media kiwa phær kiwa phær, lada em ka jingchah thombor yong ka ri ka jaitbru yong i, da chah kynnoh ya ka dustur. O, wa toh i e jait cha ka bei tæ jia ya ka jaitbru ka yong i kamni. Lada pait pathan ya ka jaitbru kawa e jait cha u pa, da kurmar u pait. Ka jingyapynïap chi bei chi khon chi kurim. Hynrei hanla kattæ leh ka jingtlot yong i chimet wym hoi u pynyabi i ka lane u pynyasrim i ka wa ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Neibhah kani ka jingman lyngkar ka yong i ha ka imlang ka sahlang, kani ka man jingman lyngkar ka yong i ha kino kino ki bynta, ym em man ko toh kawa mih na ka dustur ka yong i, kani toh kawa mih na ka kam chimet ka yong nga ka yong phi. Neitæ daw, emkam i u pynneh i ya ka dustur ka yong i kawa e jait cha ka bei, khnang wa utæ u mubyrsu uwa ar yong ka jaitbru ka yong i yow ye u neh utæ ka tip kur ka tip kha. Neibhah lada duh i ya ka dustur ka yong i ka jing e jait cha ka bei, pynyoo i da duh i leh ya ka tip bru ka tip Blai, neibhah ha ka jingngait ka yong i kam ka jaitbru Hynñiewtrep Hynñiewsa, wa toh lada e jait i cha ki chynrang, tang ha ki katnu pateng, tang ha ka chi pateng ym slem de, da em katæ ka chong kha sang, lane katæ kawa ong i ka sang ka ma. Neitæ daw emkam i u pynneh pynsah ya ka dustur ka yong i, khnang wa kani ki le tylli ki mukyrsu yong ka jaitbru ka yong i yow neh yow sah ki. Emkam i leh wow kreh chitom i. Lada em ya ki seiñ bhalang leh u kreh chitom i neibynta u tynrong, u kyntu, u pynneh u pynsah ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Wow yaleh i u pynneh u pynsah ya ka hok ka yong i, ya ka riti ka dustur ka yong i, khnang wow ye u kamai ya katæ ka hok ka yong i. Tæ ka ym kwah de u klam chibun. Sa chisien ka jingkhublei kawa kyrpang lai ko cha phi ki dkhot wa ki nongyalam yong ka JNC ha ka liang ka Ri-lum Jaintia kiwa da e ti met wa mynsiem neibynta u pynim ya ki nongrim yong ka JNC lyngba ki jingyakhih ki jingdawa kiwa phær kiwa phær. E khublei leh sa chisien ya phi waroh kiwa da chah khut sñiawbha cha kani ka program ka yong i. Manda mih phi na kani ka program ham dam u bam, da em ki bam u pynkhreh katwa chah ka bor ka yong i. Tæ hachwa u chong o, u ong o, Tia Chaphrang! Tia Chaphrang! Kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh ïa shibun ki jingeh, ka jingïaid lynti kaba jynjar. Lada ngi ïa phai shaphang drugs, i pastor mynne la pynkynmaw ïa ka jingïaleh kaba ngi hap ban ïaleh kum ka jaitbynriew. Ka seng HYC ka pyrshang da lade ban leh, ban rat dyngkhong ïa uni u, ngi lah ban ong u mrad kynsha uba la sdang, uba la rung ha man la ki thliew ïing jong ka jaitbynriew jong ngi. Kawei na ki district kiba dei ki hotspot district ki ong, katkum ka report jong ka Ministry of Social Justice, ka dei East Jaintia Hills District. Hato kam dei ka kamram ka jong ngi, ka jong nga, ka jong phi lang, ban pynthikna ba kiba la shah ktah kin ïoh ka jingsumar, bad uni u chain um dei ban nang bteng nangne shakhmat, hynrei dei ban bthat ïa uni u kynjri jong ka jingngad jong ki khun samla ki jong ngi, khamtam ha u drugs. Nga ong ïa phi, ka suk ban pynduh jait, ban pyntlot ïa kano kano ka jaitbynriew, lada ki khun samla ki jong ka ki jot ha u drugs, ki jot ha ki kam ki bym tei ïa ka imlang sahlang, ki bym tei ïa ka dong ka thaiñ, ki bym tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mano ban tip ba ka jingwan rung suk jong drugs ha kane ka ri ka jong ngi ka lah ban dei kawei na ki buit tuh, ki buit poh jong kiwei pat ki bor kiba kwah ban pyntlot bor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada na ka, kumba nga kren, ngi la kren na ka por sha ka por. Lada na ka jingdon briew kaba 30 lak, 3 lak ki khun samla ki la ngop ha u drugs. 10% na ka jingdon jong ki nongshong shnong. Bad kiba bun hi ki dei hapoh Ri Lum Khasi bad Jaintia jong ngi. Tæ lada kata ka jaitbynriew kaba 14 haduh 15 lak, lada na ki lak ngut ki khun samla ki la ngap ha u drugs, mano ban mih ban ïakhun na ka bynta ki daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi? Ngim lah ban len, ban lehse kine ki lah ban dei ki dak, ki shin bad ki buit poh jongno re jongno ban pyntlot bor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban pyntlot bor ïa ki khun samla ki jong ngi kiba dang dei ka por ban mih sha madan ban ïakhun. Lada ka jaitbynriew ka ïakynduh ïa ki jingeh, ngi hap ban husiar, ban tylli kum ka jaitbynriew, ban ïakhun ïa ki bor kiba nabar. Nga wan hangne da kata kawei ka khubor ba ai ba ka jinglong ïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew kan nangne nangne shakhmat. Ngim dei ban sngewpher thaiñ, sngewpher na kawei ka jaka sha kawei pat. Hooid, ngi lah ban don la ka jong ka jong, ngi lah ban dei na ki jong jong ki thaiñ. Ngi lah ban sngew ba ngi don, ba ngi dei la ka jong ka jong ka thaiñ, tæ ngim dei ban klet pat ïa ka tynrai ka jong.